Nyob rau thaj tsam ntawm no yog tuaj dhau Roob Nyuj na, tuaj hauv Luam Pab Npas tuaj dhau Roob Nyuj lawm na, yuav nqis rau Nab Xav Pem ces nce mus rau Puv Qhus na. Nyob rau cov teb nej pom ntawm no yog cov Hmoob nyob ntawm Roob Nyuj na, lawv tuaj ua cov teb nej pom no na, kho siab kawg li. Lub caij no lawv nthua quav nroj na, los yog nplawm quav nplej na, nplawm quav nplej zom zaws li qhov nej pom ntawm no. Lawv tej pawg nroj ncho pa taws zom zaws li qhov nej pom no kho siab kawg li na. Ntu kev nej pom ntawm no yog ntu kev uas tuaj dhau Roob Nyuj na, tuaj mus rau ntawm kev Phuj Qhos na. Nqis hav qhov no puag tim no lawm na, mus sab no yog mus rau pem Phuv Qhus na. Ntu kev no yog nqis mus rau Nab Xav Tes ces yuav nce mus rau Phuv Qhus na. Hnub no peb yuav tuaj mus Xeev na, tuaj mus Xeev Khuam los yog Phoo Xab Vam na. Peb tab tom tuaj nres tsheb ntawm no, tuaj nres tsheb ntawm no. Tuaj txog no ces tus niam tais tom no los kuj sab sab kawg li, qaug qaug tsheb thiab ne, tus tom no na qaug qaug tsheb, tawm hauv tsheb los xwb ces qaug qaug tsheb zaum tib pob tom no ne. Puag tim no ne yog tim qub qab uas rov mus rau Luam Phab Npas ne, sab tim no na. Tim no yog ntu kev rov qab mus Luam Phab Npas lawm. Tsheb tseem tab tom tuaj de. Tsheb nce toj qees puag tim no, peb yuav mus puag tim no na. Nqis qhov no mus rau puag nram Nab Xav Tes na. Kho siab kawg li. Nyob rau sab tim no los yog teb tim no kuj luaj tas hlawv tag ntxim kho siab khuav xwb na. Xyoo no teb kub tseeb na, cov no twb yog kub, cov teb no mas yog hlawv kub li no mas yog kub thib ib li na xyoo no na. Xuam ntau ces kub nplooj ua rau dig txaij zoj txaij zees li plis xwb na. Tab sis cov teb tim no kuj yog kub kawg li na. Tej phab tim no yog teb tag nrho na, kho siab tas zog li. Tuaj txog tej no mas xav hais tej zaj kwv txhiaj kho kho siab tso rau hauv no xwb nawb. Tej lub tsev teb tim no kuj nyob tau lim cua kawg li na. Nyob tej lub tsev teb li lub tim no mas kho siab kawg li. Lub caij no, lub sij hawm no twb yuav txog caij noj su los yog txog caij noj su lawm na. Yog ua teb ces lub sij hawm no los so noj su lawm na. Cov nej pom dub vog ua pawg ntawm no yog cov teb tsis kub lawv them los ua pawg tseem tsis tau hlawv, ob hnub no ntuj los los nag tsis tshav ces lawv tsis tau hlawv na thiaj li tseem ua pawg dub vog li qhov nej pom ntawm no. Yog tshav ntuj ib ob hnub no kom hlawv kub ces lawv tuaj muab cov pawg no hlawv na, lawv yuav hlawv cov pawg no rau na, cov no cov them coj los ua pawg na. Puj dob laub quaj zom zaws puag nram kwj ha, kho siab heev. Lub caij no noog puj dob laub quaj zom zaws li no mas yog lub caij txiv nyab siav siav na. Yog lub caij no yog mus tua nas noj txiv nyab mas lom zem heev na lub caij no na. Peb tab tom tuaj txog ntua ntawm Phu Khun lawm na. Tseem yuav pais ncig tab laj, ncig tab laj sab pem no na, yuav ncig tab laj yog yuav khoom noj na. Peb sawv daws mus ncig tab laj na. Ntawm no yog ntawm xa las Phu Khun na. Sab nej pom sab tom no yog mus Vias Cas lawm na. Sab rov nram no yog sab mus Xiav Khuam na. Tab tom yuav txiv qaum na, yuav txiv qaum no ntxim qab heev na. Mab dev ci na. Cas yog na? Tsis yog hu cas na? Ces koj lawv hu Mab las mus. Mab las mus. Mab las mus. Kuv hais tias mab li ci no. Mab li ci, mab li ci. Tam sim no peb tab tom los rau ntawm chaw noj mov na, ntawm hab noj mov na. Peb yuav los noj su ntawm no na. Los los, los, tsuav tes los los peb zaum tom no. Peb yuav los noj su qhov no ne, noj su ntawm lub hab no. Lawv cov ua ib cas tshiav ib cas nyoog, ces lawv cov kees moj xu tsis muaj los? Nyuaj. Ok. Au xub neej, au thuab neej tes. แล้วผู้หญิงนี่เขาจะกินเฝอ กินข้าวเปียก สั่งข้าวเปียกเฝอ อันนี้โดยเฉพาะผู้ชาย ผู้หญิงมากินข้าวเปียกเฝอ Peb peb tug tom no peb haus npias na. Hlob Lis Xab thiab Yij Txiab, Yij Xeev Txiab thiab peb peb leeg haus npias na. Ho lawv cov ces lawv tsis haus npias ces lawv haus dej dab tsi lawv mam li khaws. Kuv los zaum thiab. Tam sim no zaub mov los tiav tag lawm na, peb tab tom yuav noj na. Los nrog peb noj na, ntxim qab kawg kiag li na, noj laj thiab noj kees thiab. Tseem ceeb tshaj plaws yog cov uas kees mam xu no na. Txiv taub thaib, cov ntsis txiv taub thaib no. Nyob rau teb chaws Phu Khun no mas cov ntsis txiv taub thaib no, thaib kees no mas qab tshaj plaws li na. Nyob teb chaws no na. Los na, los nrog peb noj na cov phooj ywg na. Ntxim qab tag zog li na. Noj los nej na, loo mws na. Noj, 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 noj. Ntxim qab kawg kiag li na, noj na. Noj sib qab li cas na. Noj laj Phu Khun na. Noj, noj tais kom ntau ntau a. Ntxim qab tag zog li na, nyob tom no thaij xwb los zoo nkaus li qaub ncaug ntshiab yeej los zuj zus li ntag na. Ua tsis taus li, maj noj heev li ntag na. Ntxim qab kawg kiag li na. Muaj laj siav laj nyoos, muaj khuab thiab ne. Tais sab tom no yog khuab. Nej noj fawm tas txhob tu siab os, los tom no thiab os. Nrog peb noj tom no thiab os. Noj laj nyoos tub, noj laj siav no, noj laj nyoos. Wb mam mus tom Paj Ntshua lawm no a. Nyab, nej nyob no, wb nrhiav ntaub tawm wb rov qab los. Tsis seb cov ko lawv noj tsis tas thiab ib ntsis. Haus npias, hnub no twg haus npias no kuv haus npias na. Kuv haus tau npias kawg dab, kuv tau xaus nej saib no. Nej los nej haus ne, no kuv haus, haus caw nej sawv daws na cov phooj ywg na. Nej cov kua fwm xwb. Kuv tais os niam tais. Kuv tais. Niam tais lub mov dab ntse. Tais pheej saj tais. Nyob rau lub sij hawm tam sim no peb noj mov tag na, noj mov tsau na, peb noj mov tsau lawm. Yam twg los yam kuj noj tag nrho li na. Ntxim qab kawg kiag li, tsis yog ntxim qab xwb, qab kawg kiag li na, peb noj tsau lawm, noj tag, tais twg los tais kuj du li ntag na. Ces peb yuav sawv kev na, yuav sawv kev ntawm Xas Las Phuv Khum no na, peb yuav sawv kev mus rau Xiav Khuam los yog Phoos Xab Vam na. Peb tab tom yuav sawv kev tam sim no mus. Twb tsis kom lawv laij nyiaj rau li cas? Rau li cas na? Them lawm ces peb noj mov tsau lawm ces peb yuav sib ncaim na, cov yuav pais Npab Kim los yuav mus hlob thiab niam tij nkawd thiab uas Ntxawm Zeb thiab uas niam tais lawv yuav pais Npab Kim na. Ces yuav hnub puav peb rov qab sib ntsib dua na. Ho peb cov ces yuav pais Phoos Xab Vam lawm na. Es zoo siab na cov phooj ywg sawv daws, peb sawv daws mus ua si rau Phoos Xab Vam na. Niam tais thiab me ntxhais nkawd. Kuv nco qab ntsoov thaum ub koj muab koj daim tiab pub kuv txog niaj hnub niam no tsis nco qab li. Es kuv hais rau kuv niam tias yog hnub twg kuv ntsib koj no ces kuv mam yuav rau koj no, tab sis mas peb sib ntsib li no ces tsis muaj caij mus yuav rau koj. Peb mog ces peb mus lawm. Bye bye. Pais Xiav Khuam na. Tam sim no peb tuaj txog ntawm Nab Cav lawm na. Txog Nab Cav na, tus choj no yog choj Nab Cav na. Peb yuav pais saib phauj Kawm thiab yawg Hluas Tooj Sua nkawd na. Nyob ntawm no na, phauj Cau, phauj Yaj Mim na, yawg thiab pog lawm. Peb tuaj txog ntawm phauj Kawm lawm. Ces Yij Txiab thiab Hli nkawd los peb tuaj mus ua si Xiav Khuam na. Peb yuav mus saib uas phauj Kawm thiab yawg laus lawv ib pliag, peb mam li mus pem xeev na. Tam sim no lig thiab yog li ntawm 4 moos lawm, tej zaum peb mus phav ib pliag los mus saib phauj lawv ib pliag ces peb yuav tawm mus pem Phoos Xab Vam na. No ntawm phauj Kawm tsev na. Kuv twb hais ne, kuv twb hais lus tias ntawm no yog ntawm phauj thiab yawg laus tsev no. Es tshuav nej los? Tshuav nej thiab yawg laus lawv pais dab tsi tas na? Npawg Meej nkawd mus puag pem ub hlais ntoo los? Yawm yij me thiab, yawm yij nkawd pais twg lawm? Hais yawm yij nkawd ho. Thauj cau a. Pog thiab yawg a, ntawm no yog phauj Kawm a. Hnub no peb tuaj txog ntawm phauj Kawm thiab yij laug nkawd tsev.